Olá. Ha'u iha novidades ida hakarak konta ba imi. Bem, la'ós novidades. Buat ida karik atu curhat ho imi. Situasaun ne'e personál loos, mas ha'u hakarak atu husu imi-nia opiniaun se ha'u-nia reasaun ne'ebé ha'u halo em relasaun situasaun ne'ebé ha'u atu konta ba imi ne'e loos ka sala. Bem, ha'u-nia oan, imi hatene, sira ne'ebé sempre segue ha'u hatene katak ha'u-nia oan mane agora 12 tahun. Idade ne'ebé sei nurak tebes. Horiseik nia sai eskola, nia fó notísia ida ne'ebé xoke uitoan ha'u. Nia husu hanesan ne'e: "Mãe, ha'u bele pacaran ka lae?" Hah? Ha'u sente o quê? Ida-ne'e la'ós primeira vez. Uluk nia husu dehan ha'u, ha'u dehan labele. Mas horiseik ne'e nia husu ha'u sériu. I halo ha'u hakfodak loos. Ha'u sente kómiku uitoan, sin. Labarik foin mak 12 tahun komesa pacaran ona. Maibé, iha sorin seluk ha'u sente triste, belun sira. Sedih. Imi hakarak hatene tanbasá sedih? Tanba ha'u seidauk ready. Ha'u lakohi ha'u-nia oan feto seluk hadomi. Deskulpa, talvez ha'u, como se diz, egoísta. Mas ha'u sente ida-ne'e seidauk bele. Nia sei 12 tahun, belun sira. 12 tahun sei ki'ik oan. Hanesan ha'u-nia bebé hela. Se ha'u-nia bebé ne'ebé ha'u sempre hako'ak loroloron. Agora, nia bá pacar fali feto seluk ne'e, quer dizer que nia sei bá feto seluk, ha'u lakohi. Tuir imi-nia hanoin oinsá, belun sira? Imi sira ne'ebé sai inan, idade hanesan ha'u, imi sente oinsá bainhira imi-nia oan dehan ba imi dehan, nia pacar ona? Imi sente hakfodak, triste ka lae? Ha'u-nia reasaun mak ne'e, belun sira, ne'ebé ha'u husu ba imi. Fó took komentáriu ba inan, liuliu ba inan sira ne'ebé maka nia oan sei ki'ik oan hela i fó notísia ida-ne'e ba imi. Ha'u hatene uluk ita-nia tempu, ita mós hanesan ne'e hotu. Ita-nia inan-aman sira la liga. Maibé, ha'u foin sente primeira vez, ha'u sente hanesan ida-ne'e xoke uitoan mai ha'u. Konta imi-nia istória, ok?